Kawéntenan agengnyané kontén negatif sané ngranjing ring média sosial, rauh mangkin kakantenang sayan mausana kaon majeng krama. Punika mawinan krama kaaptiang pinih wicaksana antuk ngawigunayang média sosial. Parindikan punika kabaosang langsung olih Kadis Kominfo dan Persandian Buleleng Ketut Sueca. Manut dané, ring sajeroning kawéntenan kontén negatif sané ngranjing ring média sosial kakantenang pinih dangan viral. Tepengan sakadi mangkin sayan digelis antuk krama ngwedarang gatra nanging nénten nyelehin indik kasujatiannyané. Pamréntah taler ajeg ngicénin pawarah majeng samian angga, pamekas majeng aparatur sipil negara ASN, mangda nénten dangan ngwedarang indik kontén sané majanten ngamocolang utawi ngamedalang kontén provokatif. Anggannyané taler ngicén conto saking angga perwira militer Kolonel Hendi Suhendi kacopot saking jabatanipun pinaka Dandim Kendari, sasampun rabinipun medalang kontén negatif ring medsos indik prakara penusukan Menko Polhukam Wiranto. Informasi kepada para ASN khususnya, bagaimana kita bisa bermedsos dengan baik. Yang pertama, lihat dulu kontennya, apakah kontennya itu benar atau tidak, harus dilihat dulu kontennya. Kemudian yang kedua, apakah konten itu bermanfaat nggak bagi kita dan orang lain? Kalau tidak benar dan tidak bermanfaat, jangan disebarkan, ya. Jadi kita sendiri yang misalnya hendak mengupload sesuatu di media sosial harus berhati-hati melihat kebenaran dan kebermanfaatannya. Jangan sampai misalnya kita sedang kecewa pada orang lain, kemudian kita mengupload segala sesuatu yang sifatnya ujaran kebencian. Itu risikonya karena ada undang-undang keterbukaan informasi. Sané mangkin Dinas Kominfo kakantenang sampun ngawentuk tim cyber antuk nambakin panglimbakan gatra hoax. Komang Yuda, Bali TV.